Kalau rumahnya apa rata? Rambut kena spring ini. Tapi ya belum aren modelnya. Tapi iklan ini dibuang mbak iklannya. Pakai mingson lah. Gimana pakai? Ambil kan. Dari semending. Datang kakek tadi. Tapi kayak marahin Melayu gue sih nggak? Kering ya. Iya pringnya. Udah habis ngono geletak. Nah, ngono guys. Kak nih. Bikin kamane kena kok. Nang ngisor. Nih, isor. Kan ya. Wis kan nyok, aku ngatanya ora apa-apa gak? Pakata narik nasi jepring. Pangalan dulu. Ya. Ini tambah yoga. Ya. Wis.
miring. Keren. Desa pusing udah kan. Ya nggak sebelah apa nggak boleh, pas. Nggak sebelah kena. Ya. Pokoknya dari para pilih ya. Iya. Kalau mau kasaran elek gagal maning kan orang apa-apa. Iya. Dulu. Bikin. Ini. Ya. Yang bukan kue lah. Hah? Kurukan. Apa? Meteran sampai.
lagi. Mau dingin. Enggak pegang. Hah? Enggak pegang. Anu kayak tekanan debrul ya. Kayang Iya ya. Ini intinya kan debrul.